Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, los los nag tsis pom qab yuav dab tsi ces tuaj ncig saib tej liaj nyob saum tej kev ntsia ntsia tej roob hav, tuaj taug kev saib zos xwb nawb. Phooj ywg mus ua hauj lwm tag lawm ces tshuav kuv ib leeg xwb. Cov phooj ywg los ib txhia los yuav txiv tag tshuav ib txhia, tab sis mas lawv mus hauj lwm tag ces kuv tsis mus thiab ces kuv nyob xwb ces kuv ib leeg nyob hauv zos xwb. Kuj coob coob thiab tab sis tsis muaj cov phooj ywg os qhaub yus xav tais nrog yus nyob lawm ces zoo nkaus li ib leeg xwb. Kho kho siab kawg nkaus ces lam tuaj saib lawv tej tsev. Kuj tsis yog tias yuav ua tub sab tuaj nyiag khoom na. Qhov tuaj no yog tuaj ua si taug kev mus tom tej ntug kev saib tej roob hav xwb na. Tab tom xav tias yuav tuaj taug kev mus tom tus phooj ywg lawv lub tsev seb tus phooj ywg puas tau los no tab sis mas tuaj txog no ces ho xav tias tsam tsis tau los ces ntshe tej zaum ntshe yuav rov qab mus tsev nawb. Ib leeg nyob mas kho siab tshaj plaws li os, tsis muaj cov phooj ywg qhaub yus xav tais lawm, cov phooj ywg mus ua hauj lwm tag lawm ces yog kho siab tiag tiag li os. Yus rov qab hais lus rau yus thiab mloog nkauj tso nam tej saib xwb os, tsis muaj ib tug phooj ywg nrog yus nyob kho siab zim xwb os. Nplej siav siav kawg nkaus na, tam sim no nplej kuj daj vog daj tshuv xwb, nram tej liaj ces nplej siav siav kawg nkaus li lawm, twb yuav npoj siab yuav hlais thiab, tab sis ob hnub no los nkaus los los laj kawg nkaus li. Zoo nkaus li kuj tsis tau xav hlais thiab, los nag dhau lawm tsis tau nag li os. Hnub no los kuj los los nag ib hnub thiab, tsam no yav 3 moos no zoo nkaus li tsaus ntuj zus no zoo li nws tu nag tsis los nag lawm. Tab sis ntuj neej tseem dub kawg na, tsis paub hais tias xyov yuav los los tsis los li os. Ces tam sim no tuaj mus saib tus phooj ywg tab sis mas nkaus nws tsis nyob tsev lawm ces yuav rov qab mus tsev os. Nkaus kawg na, los nag tau ob peb hnub no ces tsis xav tsuj nram zoov li os, yog av xwb ces tsuj ces ib pliag zog ces ko taw los av tag nkaus nkaus li ces tsis zoo tawm nram zoov kiag li os. Ob hnub no los nag dhau na, ces mas nkaus li nkaus xwb na. Ces tam sim no kuv tab tom yuav mus tsev os, tus phooj ywg mus hauj lwm ces nkaus li nws tsis tau los thiab ces tej zaum kuv rov qab mus tsev os. Ntsia ntsoov nram liaj na, qhov no ntsia ntsoov nram lawv cov liaj, lawv cov liaj siav siav daj tshuv lawm xwb. Tej zaum ib ob hnub saum no lawv kuj yuav hlais thiab. Zoo nkaus li tej zeg kuj tseem muaj tej qho ntsuab ntsuab thiab, tej zaum ntshe lawv kuj tsis tau hlais. Tej zaum nag tu ib ob hnub saum no ces nplej daj ces txhij lawm ces lawv yuav hlais thiab os. Tag tag ces los tod los na, ces tam sim no yuav los mus tsev lawm os, phooj ywg tsis los tsev ces yog ib leeg nyob ces kho kho siab lam tuaj taug kev mus tom phooj ywg tsev xwb. Yuav rov qab mus tsev lawm os. Tam sim no mus tsev na, kev mas nkaus kawg li. Mus yam cov hav nyom ntsuab xwb twb tsis tau luag mus kab dawb uas nej pom no thiab nkaus dhau lawm. Los txog no ces npaj siab tias yog ko taw tso mam mus tsev. Tod lawm ib qho dej yog ko taw na, ko taw los av tag lawm os. Kuv los tod los na, los txog no lawm, tab tom yuav los mus tsev na. Tus phooj ywg nws mus hauj lwm ces lam mus seb nws puas tau los xwb os, tab sis mus txog ntawm nrab ke ces zoo nkaus li xav xav tias xyov puas tau los twb tsis, nkaus tiag tiag li os, yus luag ntog thiab os. Nkaus tiag tiag na, qhov kuv muab xov tooj ua laim ne yog uas kuv luag ntog na, nkaus dhau lawm. Kev mas phem mus li qhov nej pom no na. Nyob zog toj siab ces kev ces phem tiag tiag, kev av ces nkaus tiag tiag, nyob saum roob ces zoo nkaus li kev nkaus nkaus, los nag zoo li nkaus nkaus thiab. Zoo nkaus kev tsis tshua zoo ces kev phem tag li qhov no li, tsav tsheb los ces xyov tsav puas laib na. Phem phem kawg nkaus li, nkaus li nkaus xwb. Kuv los txog qhov ntawd kuv tab tom yuav npleem yuav ntog ntawd. Ces tam sim no kuv tab tom yuav mus tsev nawb. Kuv saib thaij nram zos nawb, kho siab kawg li os. Laj laj nyob tsis muaj leej twg nrog yus nyob, txawm lus ua si ces tuaj saib ncig yus lub zos dua xwb. Ces zaum no kuv nkees nkees thiab ces kuv zoo li kuv tias kuv yuav mus tom tus phooj ywg thiab, tab sis mas zoo nkaus li nws tsis tau los ces kuv li mus twb tsis tau txog ces kuv li rov qab los nawb. Ces kuv rov qab los mus tsev xwb. No yog peb lub zos nawb, lub zos toj siab, nyob puag pem toj siab nyob saum ib nta roob xwb. Lub zos no kuj nyob ntev ntev kawg nkaus los thiab nawb. Ces kuv yuav mus tsev os, nplua nplua li ntshe yuav mus tsev li os. Laj laj taug kev li thiab, taug kev los nplua nplua tsam ib pliag ntau los av tag thiab ces yuav mus tsev os. Kev mas nkaus tiag tiag ob hnub no. Los los nag tas zog ces tam sim no kev ces zoo qhov nej pom no xwb, nkaus tiag tiag li. Tam sim no kuj tsis tau mus txog tsev thiab, tseem ntawm kev ces yuav thaij rau nram zos. No yog lub zos, peb lub zos toj siab nawb. Ob lub tsev uas nej pom tid yog tsev kawm ntawv rau cov me nyuam tub ntxhais hluas kawm hoob ib txog hoob tsib nawb. Ho dua li cov tsev pem no, dua li cov tsev ntau ntau no ces yog tsev peb cov kwv tij Hmoob Xyooj cov tsev xwb nawb. Ho cov uas nyob sab txoj kev nyob saum ib nta roob tid lawm, cov tsev uas nyob sab lub tsev hoo hias, lub tsev kawm ntawv sab saud, cov tsev tid yog tsev, kuj yog tsev Hmoob nyob ib yam thiab tab sis sab tid yog Hmoob Yaj nawb. Peb lub zos no cov nyob rau sab tid yog Hmoob Yaj, cov uas nyob rau sab tim no yog Hmoob Xyooj nawb. Txoj kev uas nej pom ntawd yog txoj kev mus liaj mus teb mus rau sab mus pum lawm. Mus txoj kev ntawd mus puag tom liaj tom teb nawb, kuj tseem mus deb kawg mam li txog thiab, yog mus ko taw ces tej zaum yuav yog li ob xuab moos thiab nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Nej los saib kuv tus channel no nej ho pab tiv tas pub rau kuv thiab nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb los sib ntsib li no xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej los saib kuv tus YouTube thiab nej ho pab tiv tas pub rau kuv thiab tej zaum ob peb hnub saum ntej no yog nag tu ho tshav ntuj thiab kuv ho mam li tso txuas ntxiv cov tshiab. Kuv nyuam qhuav los siv YouTube tshiab tshiab xwb ces kuv nyuam qhuav tsis tau tso cov zoo saib pes tsawg, tsis tso txawj hais tso nej siab kom nej nyiam saib nawb, los thov zam lub txim thiab. Nej pab tiv tas pub rau kuv thiab tej zaum tom ntej no kuv kuj yuav tso ntau tsav ntau yam rau nej tau saib. Yog li ntawd los peb sib ntsib dua lwm lub sij hawm dua tshiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws.